Welcome to another round of Young 78 Game Reviews. Today, we're going to be taking a very close look at one of Level 5's new games. Level 5, in coordination with Shibli Studios, in particularly Hayao Miyazaki and Joe Hisaishi, a composer and animator, have helped to create one of the best games in Japan released this year. I will say at the end of the year, obviously. Anyway, we're going to be taking a very close look at probably the first 15 minutes of the game, just to give you guys some idea of what to expect from this game next year. This game is going to be released in the States. It's going to be known as White Witch when it does come here. Anyway, I really do hope you guys enjoy Ni no Kuni. Let me know what you think at the end of the game playthrough, whether or not you look forward to this game, or any questions you may have about, you know, what they're talking about throughout the game, and what the story is. But if you are a fan of RPGs, and if you are a fan of anything from Hayao Miyazaki, you will love this game. So stay tuned and check it out. おはよう。今日の分ならそこに置いてあるよ。うん。あ、それと昨日マークが見せたいものがあるって言ってたけどあったかい？え、本当？じゃあ手に入ったんだ。それでマークはどこにいるの？今さっき配達に出かけたところだから、まだその辺にいると思うよ。ありがとうレイラおばさん。あ、お母さんによろしくね。ちょうどよかった。完成したんだ。じゃあおばさんが言ってた見せたいものって？もちろんあれのことさ。すごいよマーク。でどうするの？今夜早速試運転だな。いきなり今夜？まずいよ、母さんに言ってないし。じゃあ明日にするか、明後日にするか。やっぱ今日だ。
じゃあこっそり行こう。あ、じゃあまた今夜うちのガレージでな。うん。この少年が世界を救うというのか。はい、クリスタルの予言によれば。漆黒の魔導士、奴の力だけでは世界は揺るがぬと。残念ながら。この少年の名は？オリバーと申します。オリバさん、戻ったよ。これ今日の分。ありがとう、オリバー。そのテーブルに置いといて。ところでさ、母さん。え、何？何か言った？母さん、明日って何かあったよね。そういえば、明日は早くから演奏会の打ち合わせがあったわね。そうなんだ。じゃあ、今夜は早く寝ないとね。え？まあ、うん、そうね。そうなんだ。何よ、変な子ね。さあ早く食べて。早くしないと学校に遅れちゃうわよ。よく噛んでね。ごちそうさま。母さん、行ってくるね。行ってらっしゃい、オリバー。気をつけてね。うん。
遅かったな、オリバー。ごめん、母さんがなかなか寝てくれなくてさ。それで完成したの？ああ、最後のベアリングも取り付け完了だ。見るか？うん、見る見る。よっしゃ。じゃあ、行くぞ。うん。おお、すごいよ、すごいよ、マーク。だろ？うん、かっこいい。俺が思うに、アグレックス最新型を上回るかっこよさだ。比較にならないよ。じゃあ、早速試運転と行くか。おー、うん。よし、誰もいない。マークに知らせよう。行かないで。え、行っちゃダメ。オリバー、行かないで。だ、誰？君はどうして僕の名前を？オリバー、遅いぞ。オリバー、ごめん。マーク、見つかっちゃった。え、だ、誰に？あ、ほら、そこにいる。あれ？ん？なんだよ、誰もいないじゃないか。あれ、おかしいな。さっきまでいたんだよ、女の子が。女の子？ひょっとして窓女か？いや、あいつは外に出てこれないからな。まあ、気のせいだろ。ほら、戻るぞ。うん。オリバー、世界を救うという少年。しかし、もろく儚い光だ。ええ、予言の少年とはいえ、あの程度ではとても。だが、彼ら人間の可能性は時に思いもよらぬ力をもたらす。あの男の闇が全てを覆い尽くしたように、すなわち逆もまたしかり。いかがなさいますか。目は小さなうちにつまでばなら。かしこまりました。では早速。滅びゆく世界を救わんとする者に死を。オリバー？